Tunai nan lakmi kha 0.5 na timi meithal kha a theimi cu nan theih nain a thei lomi kan tam tuk men lai tiah ka ruah. 0.5 cu zei bantuk meithal dah a si? 0.5 nih cun vanlawng tah, vanlawng te helicopter he ti bantuk hna kha tah a kap kho maw? Zei bantuk meithal dah a si ti te kha pakhatnak na van kan chim kho sawh hnga maw zaangfah ten? Siseh, ka lawm Pu Tluang. 0.5 cu vanlawng kahnak hriam kan ti ko te. A dang zeitin dah ka hrilhfiah chap lai ti kha van har ngai. Mah kha te kha. Vanlawng kahnak si ko e, vei, helicopter pawl kha cu kah khawh ding kha si ko cun, tahchunhnak ah Whitehall zong kha a niam deuh i a zuan caan ah khan cun kah khawh ding kha si ko i, cun 0.5 kan lak ah khan a kuan zong kha 198 kan lak chih te, mah te kha. Na ka hal lomi hak van chim chap ding si lo ka lawm. Siseh law, Mission David kan tuah lai ah khan, ka khan meeting te, CIC in cung, sakhan hmun a cunglei kha, ṭemhmu meeting kha President a van khawl tikah khan meeting kan tuah i lungtlinnak kan lak te, mah hnu in khan takhui hmun a cung tikah a sinsin te khan van lak, meeting kan van tuah i timhtuahnak kha kan van ngei. Ni mah Mission David kan thok khawhnak ding ah hin kan zapi te nih kan theih bantukin kum 2 chung tlang rak au le rak timhtuah kha si. Asinain belte in zeitik ni ah kan tuah khawh te lai ti kha ahohmanh nih kan chim khawhmi le kan theih khawhmi kha si lo. Ka hin kan rak minung kan sinak cun, minung kan sining ah cun kanmah le kan si khawh tawk te kha kan rak i timlam ve ko, training kong siseh, cun a dang kong siseh, khi zei kan ti lai, kanmah le ṭuanvo kan i phawtmi cungah khan tlamtlin khawhnak ding kan rak i zuam cio hna i, fakpi in hi Mission David a tlamtlin khawhnak ding caah kan rak tuah hna i, ka han December thla ah headquarter pi kan van phan dih hna, suphawi hmu kan van tuah hna, rian kan van i phaw hna i, kan a te, a rannak deuh in, a tawinak deuh in van chim khawh kan zuam ko lai i, rian kan van i phaw hna i, sitcawng ṭih hnih tong tiin kan van i ṭhen i, sitcawng ṭih hi 4BG te hnih si e, tong hi kei ka si i, a huappi in khan command a kan tlaih piaktu kha chief nih command a kan tlaih piak te i, mah bantuk a si ti kha kanmah le kan bei, kan rian kan i phawtmi kha a tlamtling sul lo tiin khan lungrethei ngai in kan si khawh tawk kan van i zuam hna i, kan headquarter kan van chuak hna i, kan chuak hna i, kannih kha vanchiat ah makha zan kan chuah zan kha kan motor kha tiva tang cil ngel i, kan i timhnak hmun kha kan phan kho ti lo te lungrethei ngai in kan um i, ka hin sitcawng tung i, takhui hmu kan khitmi te, War Office Supervisor an hin he khan le kei kha kan si tikah kha an hin ni kha motor kha rak zulh hna, kei kha hmai ka rak kai chung i, chet te zan ṭim ah cun mi an i cang hnuah mi inn ah ther le phang tin te kan rak lut i motor kan rak hlang hna i, motor kan hlan mi zong cu a rak tlamtling ve cil ngel hoi lo, kan rak kai i motor pahnih kan van hlan chap i, an rak kai i motor cun kan van phanh tikah khan minung kha kan ṭhahnem deuh tikah khan zeiti hmanh in a tlamtlin ding kha kan si ti lo i, motor pakhat auh ṭhan hau ko ti kha van si, kan van auh ṭhan tikah khan i deilei pakhat kha si cang. Hi kan phan manh ti hnga maw? Zeitin dah si hnga ti kha kan van ti, an tha le ba cio, zan ṭim ah cun tu cu Lailei cu kan theih bantuk a kik taktak khi si. Mah bu ah cun tlamtlinnak dingin an van i zuam cio i, zinglei 2 fai ah khan kan van phan kho, kan duhnak kha te, mah cun hmunhma lak ah khan kha van kai ding kha si. I a lut hmasa ding, hnu hmai kal ding, hnu kal ding kha kan van i phaw hna kha, ka van thlah tak hna i, khin ka van thlah hna, ka zun, ka zun hin kai lai ka khan ti kha ka van hrilhfiah hna i, an van kai tikah khan i, vanchiat kan ti lai ma, December ni 25 zing kha kan rak phan kho ti lo. I, kan hawile cheukhat a rak lutmi zong kha tikhan kanmah bantuk cio bantuk khan te a rak tlamtling lo. I, an tlunkalnak ah motor, an cycle te a rak tlamtlin lonak tampi a rak um cio i, an rak phan kho cio lo i, suimilam 6 le cheu ah hin cheu thum cheu hnih lawng khan rak kal rih, ka zun kan phan ti kha thawng ka thanh tikah khan, duhsah tein hon naih rih ko uh, tu kah lo cu si kho lo. I, ka hin chief zong nih kei zong a ka sik ve lai in, mah ca cun nanmah zong kha a si khawh chungin i hon i zuam ve u law, hon kat ko ti kha ka ti hna tikah an kat ṭhan i, Chief nih khan 8 deng kha si a ka chawnh i kha a ceu tuk cang ti awk kan ṭha ti lo i, tu tiang ah meithal kan puah khawh lomi cu kan tolh ṭhan hau i, mah caah cun na nau le kha rak au ṭhan hna law, suhphuai hmu rak tuahpi hna ti tikah khan aw, ka von auh ṭhan hna i, kan von tolh. I mah ni kha kan i ruahnak ahcun kan kai kho la, kan kah kho la ti kan i ruah tikah khan, eidin kong ti hna zong kha tlawmpal cu kan rak daithlang pah i, chun 11 ah khan a hnu kha khi an rak phan, a himnak kan ti lai cu. Mah ti khan ka va kai hnawh hna i, suhphuai hmu cu kan tuah i, an rawl ṭam ngai hna, zeitel na kan put lo maw? An ti tikah kei zong zahan nan sinah ka riak ve ko, zeitindah, zeidah kan put khawh hna hnga? Kan ti, ei a thar kan van cah tikah khan, ei rawl kha zanlei 1 ah thaithawh in ei, an paw van ṭam ngai, an tha van ba, an mitkuh vui lo pah cio kha van si tikah khan, ka khan suhphuai hmu cu kan van tuah hna i, a zan tu kha Chief nih khan 0 hour tu kha vei ah suimilam 1 a rak cheu law, 1 in rak i thok dih u law, zinglei 5 hlan hmunhma rak la dih u ti kha a kan ti tikah kha kannih lei kha kan lam kha a hlat deuh, a dangnak in khan kal kha a van har deuh, bom a van tam pah tikah khan bom a simmi kha chun ah khan kan rak i thlah lengmang ko, raki kha kan i thlah lengmang, asinain belte hi minung pakua hra ti lawng i thlah lengmang si tikah khan, zapi kal kha cu a rauh deuh lengmang caah khan kan i timhmi hmun kan phan kho lo lo tiah khan kan von i thawh i, zan 9 ah khan a dang an kai hlan ah khan kannih kha zan 9 in khan kai hram kan von i thawk ṭhan i, kannih Sitcawng tung hi TV Tower lei le Licawng Yan lei kha i lak ding kha kan si. Kan von kai i zinglei kha meithal kha a puak, meithal a puah sin khan kha kannih zong kha thok ding kha si, rak thok cang u khat, kan ti thawh, an von thok i, Pathian nih a kan zaangfah i kan i timhmi kha i hmasabik ah Rungtlang a sannak bik a lami kha Sitcawng tung kha kan rak si ti kha van chim chih ka duh. I an von lak i Sitcawng tung von lak, mah khan Licawng Yan kha khin an von tet, an von phiat pah, mah a phan kun an von sin pah i, mah a khan thawng an theihmi cu kha bici i poifai kan lak ti kha si ko. I, aw, ya zeitindah si, ka cun poifai um ti cu thawng kan theih bal ṭung lo. I ka mah si cun von phiuh u law, a tangah von tolhpi colh ko ngat u ti kha ka ti. Aw, a si ko an ti nain, von tolhpi colh awk kha a ṭha lo i, hmai kah lio si tikah khan an von fim tak cikhat. Cun Lennaci le vanlawng le kha cu chim awk kha va um lo te ka khan khuachung ummi mizapi zong nih khan an von hmuh le an von tonmi kha si ko i. Kan von tem ngai i, ka khan ralkap pahnih zong kha ka zawn ti kha an von i khawng i, asinain Pathian nih a kan zaangfah i, Licawng Yan zong cu an kah i, fakpi kah a hau lo i, an lak ṭhan colh te, tawinak chim cun an von lak ṭhan colh i, hmunhma an von lak i, Lennaci kung kha kan von i tawn ding kha si tikah khan i, ka lei, a lai lei, a lai a lutmi kan hawi le, remrel lo ruang kan hawi le an tuah ruangah khan i, kannih tu kha i tolh lo awk kan ṭha ve lo i, kan von tolh ṭhannak kha si i, ka khan hriamnam zeimawzat kan lakmi zong kha ka tolhmi kan hawi le sin khan kan bei i, kan von i dong i, ai khawng deng kan si ah bei, nunnak a liammi kan si ah khan i, ti cun duhsah tein kan tolh i, zanlei suimilam 3 ah khan kan zapi tein te a himnak kan phan kho i, kan tolh kho i, kan mission a dang kan hawi le kha, Mission David aa telmi kan hawi le kha zeidah nan lawh ti thawng kan von i hal cio tikah khan i, a cheukhat cu kan ruah ning leng a rak tlamtling mi an um cun kan ruah ning si deuh lo an ti, rak tlamtling lo, harsa ngai khua rak sa mi zong kha an um cun, RT in thawng kan i thanh tikah khan tlawmpal cu kan ngaih rak siat ngai cio mi zong kha a rak um i, Pathian nih a rem rih lo a ti pei si ko hi, i caan ṭha um te lai, nan lungṭhawng ko ti tu in khan kanmah Sitcawng tung zong cu kan nau le zong cu tha kan vun pek hna i, hmailei ah caan ṭha tu um ko lai, nan lungṭhawng ko u. A dang ai khawngmi kan hawi le zong rauh hlan ah an dam ko lai tiin khan thazaang kan vun i pe hna i, ti te cun kar khat te voikhat kan vun bek taknak kha si timi te kha a tawi pah, sau pah in van si seh law, Pu Tluang, ka lawm, caan ka ngaih lo vai si cun van chim ṭhan te lai e. Zei bantuk in dah nan, khi bantuk complain deuh mi hei ta ko si ti, CDF Hakha, CDF Hakha a dodal deuh mi an tuah mi hmaan lo ti le ca ṭial mi lei kong tam deuh nan rel ti mi nih khin kan ralbawi te, kan ralkap hna na hmuh hna ning ah thazaang zornak a pe hna maw, zeitindah? Anmah kha na hmuh ning cucu hmailei ah bantuk kan ton tikah mipi nih cun hiti deuh hin comment le catial piak kan zuam ti bantuk cah le ruahnak kan duhmi um ahcun mah kong te he pehtlai cun nangmah nih na ruah a ṭha na ti ning van kan ruah ve dingin HBC upatnak kan sawm. Si, bia atu tan i kan thil tuahmi kong ah hin i soiselnak le thangchiatnak cu fakpin kan ton te lai ti kha cu kan i ruah ciami kha si. Cun kan i ti ciami zong kha si, kan ralkap hawi si zongah cun dang kan nau lian si zongah khan, teinak Pathian nih a kan zaangfah, teinak a kan pek si ahcun khi an va buai ti lai lo i, asinain khi sual ti a tam tuk sual i, kan tolh sual ma si lo pakhat khat kan can sual ahcun i kan atu bantuk in kan ti te lai ti kha cu kan rak i ruah ciami kha si ko. I mah ruangah khan i fak tuk zong in khin kan ruat hlei lo. I a ruang cu an kan soisel dingmi kha kan i ruah cia si pakhat. Cun an kan soisel ruang anmah pawl nih an kan soisel le an kan ti ruangah khan dothlennak a tuahmi kan rak si hlei lo. Kan i timhmi kha cu ral teinak kha a rak si ko caah khan i kan thazaang a si ko. An kan soiselmi kha a khat lei cun minung an si ve, anmah nuhrin covo si ve, chimnak nawl an ngei ve ko, an kan ti ding si ve ko. Chinram khualipi si bantuk anmah zong an khualipi a si ve, kanmah ta lawng si lo, an chim ve ding si ko ti kha kan cohlan. Cun kan nau le zong kha a caan ah cun an ngaih a chia ta, mino an si ve. Cun an ngaihchiat caan zong a tampi ve. A ziah an kan ti ding cu a si deuh lo vang kha an kan van ti ngai ve. A si khawh ahcun mah kha bantuk comment te hna an ṭial duh, vei ti pakhat khat ti an duh a si ah khan cun kanmah hruaitu tu kha kan vei deuh hna seh, kan focus deuh hna seh. I tahchunhnak ah zei hngal lo deuh ti ko si te, kan nau le deuh cung e, mah bantuk e, khi online ti an ca post le vei ti hna an van hmuh ve tikah khan kan nau le zong kha fak tuk in an tuar ve tawn minung an si caah khan te, asinain belte kan thachiatnak cu a si hrimhrim lo. I kan mah an chim ding kha si ve ko, mah an kan timi chungin khan zeidah, zei hi dah a ṭha lomi si, zei hi dah kan i remh hau timi kha kanmah zong nih timhlamhnak kan rak ngei ve ko timi kha kan vun leh si seh law, ka lawm, Pu Tluang.